Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ahejeje kwakira umugwi w'abungere bahurikiye mu nama nkuru y'abungere ba Ecclesia Katolika muri Afrika yo hagati bavuye mu igihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, igihugu c'u Rwanda be n'igihugu c'u Burundi, aho bari bamaze imisi 3 bari mu nama hano i Bujumbura, umugwa mukuru w'ubutunzi w'igihugu. Bari baje gushikiriza nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi icifuzo cabo co gushigikira no guterera mu bikorwa vy'amareta mu gutsimbataza amahoro n'umutekano. Bakaba baboneyeho n'akaryo ko kubaza nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, akaba ari nawe asanzwe arongoye ishirahamwe ry'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko, uko ibikorwa vyo kugarukana amahoro mu gice c'ubuseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo uko vyifashe naho bigeze. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yabahaye ikaze, arabashimira cane, anagaruka ku ruhara ntangere Ecclesia Katolika ikora mu gutsimbataza amahoro n'umutekano. Ecclesia Katolika co kimwe n'andi mashirahamwe adaharanira inyungu za leta, nibo maso, nibo matwi, nibo bahanuzi b'amareta, kuko baba hafi y'abenegihugu, intama baba basanzwe barongoye. Uruhara rwabo rero ni ntangere mu gushikiriza ivyumviro vy'abenegihugu be no mu gutahuza abenegihugu ingingo zifatwa n'amareta kugira ngo bazigire gwabo, kuko ziba zishimikiye ahanini ku neza y'abenegihugu. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi nk'usanzwe arongoye ishirahamwe ry'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko, yamenyesheje abo bashitsi biteka yuko intambwe igeze ko iyo shirahamwe mu gutsimbataza amahoro n'umutekano mu karere k'ubuseruko ka Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo ishimishije, aho imigwi igwana myinshi iva hanze imaze gushira hasi ibigwanisho. Aranamenyesha yuko ahanini ikibazo gisigaye mu gace ka Kivu, aho ahari umugwi M23. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yateye intege iyo nama nkuru y'abungere ba Ecclesia Katolika, aranabashimira, anabasaba kandi no gushiramo ingufu cane kugira ngo bagire uruhara mu gutsimbataza ayo mahoro no kugarukana amahoro, cane cane mu guntwanisha abenegihugu be no mu gusanura imitima y'abenegihugu imaze gukomerekezwa n'inkurikizi z'izo ntambara. N'ikibazo c'impunzi bakigarutseko, aho nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yabamenyesheje yuko impunzi nyinshi z'u Burundi zimaze kugaruka mu gihugu cabibarutse, zimaze gutaha, eka n'abandi babandanye bashikiriza ivyifuzo vyabo vyo kugaruka i Burundi. Rero inguvu n'ibikorwa bigiye kubandanya vyogegwa inguvu kugira ngo abenegihugu bose b'i Burundi aho bari bifuza kugaruka mu gihugu cabibarutse bashobore kugaruka.